Witajcie. W dzisiejszym odcinku Angola wychodzi z OPEC. Czy kartelowi grozi rozbicie? Problemy Trumpa. Niemcy wiążą przyszłość gazową z Norwegią. Globalne zużycie węgla wzrasta. Najnowsze dane. Chiny strzegą swoich sekretów. Wielkie fuzje na rynku naftowo-gazowym. FIFA i UEFA przegrały. Superliga najprawdopodobniej powstanie. Zapraszamy. Dzień dobry. Z tej strony redaktor Paweł Jeżowski, redaktor Mateusz Lech. Witamy w ten piękny sobotni poranek. Pawle, ty masz tyle fajnych nazewnic, imperator, jego długość, jego ekscelencja, zabrałeś mi tego jednego redaktora, którego ja miałem, teraz już też Mogę mówić podszyszkowniku, nadszyszkowniku, musimy jeszcze to ustalić przed programem, kto jest nad, kto jest pod tą szyszką. Mam nadzieję, że wszyscy byliście grzeczni, dostaniecie prezenty. Jeżeli chcecie wspierać media, które mówią na temat globalnych informacji, na temat tego, co się dzieje w Rosji, pamiętajcie, możecie zostać patronem i sprawić sobie prezent pod choinkę. O, ładnie to podkręciłeś w ten sposób, tak. No bo w sumie tak, to jest prezent dla nas, ale my później go oddajemy wam. My oddajemy codziennie, nawet czasami 2 razy dziennie. Być może od przyszłego roku będzie jeszcze częściej. Niekoniecznie z naszymi twarzami, ale to zobaczymy w przyszłym roku, bo jakieś plany noworoczne też mamy. A przechodzimy, słuchajcie, do informacji. Dzisiaj dosyć dużo informacji świątecznie, a więc chyba trzeba zacząć od tego, o czym mówiliśmy tydzień temu, czyli Gujany. Miał być wielki konflikt, tutaj nas już straszyli, nasi eksperci, rosyjscy eksperci też straszyli, no i chyba nie będzie, tak? No tak, wojny nie będzie. Kraje się porozumiały. We wspólnym oświadczeniu wydanym przez przywódców Gujany i Wenezueli czytamy, że spory między tymi krajami będą rozstrzygane zgodnie z prawem międzynarodowym, choć odnotowano też, że rząd Maduro nie uzna decyzji Międzynarodowego Trybunału Sprawiedliwości. Tam był telefon od Bidena i wymiana więźniów też jakaś między Ameryką i Wenezuelą i myślę, że tam był i kij i marchewka, więc koniec końców szybko się to uspokoiło, ale jako, że mówiliśmy o tym w tydzień czy 2 tygodnie temu w CEP-ie Globalu, to wypadałoby was poinformować, jak się temat zakończył i lecimy dalej. Tak, słuchajcie, trzeba wspomnieć o problemach Trumpa, które nie ustają, jeżeli chodzi o sprawy sądowe. W tym momencie dosyć głośno w prasie amerykańskiej, również światowej, przewinęła się informacja, że sąd w Colorado orzekł, że Donald Trump nie kwalifikuje się do udziału w stanowych prawyborach z powodu szturmu na Kapitol. No prawdopodobnie tutaj też będzie blokada, jeżeli by się okazało, że w tych prawyborach by wygrał, również jeżeli chodzi o wybory. Prezydent w tym momencie odwoła się do Sądu Najwyższego, natomiast sąd w Colorado orzekł, że były prezydent Donald Trump nie kwalifikuje się ubieganie o urząd i powinien zostać usunięty z kart do głosowania w stanowych prawyborach Partii Republikańskiej. Decyzja została podjęta na podstawie 14 poprawki do Konstytucji USA. Zgodnie z akapitem 3 tej nowelizacji osoba, która po udziale w powstaniu sprawowała urząd wojskowy lub cywilny, nie może pełnić funkcji publicznej. No i tutaj Trumpowi zarzuca się próbę obalenia wyników wyborów w 2020 roku i atak na Kapitol w styczniu 2021 roku. Oczywiście Trump twierdzi, że nie ma nic wspólnego, nie kwestionował wyborów, ani nie namawiał do ataku na Kapitol, natomiast te sprawy sądowe cały czas się
toczą. Tutaj większość obecnie sędziów uważa, że Trump nie kwalifikuje się do sprawowania prezydentury. Byłoby to niewłaściwe, gdyby sekretarz stanu Colorado umieścił go jako kandydata w prawyborach. No i tutaj słuchajcie, podobne pozwy grup wyborców w tym momencie rozważane są w Minnesocie i w New Hampshire. W listopadzie sąd w Michigan orzekł, że Trump może wystartować w stanowych prawyborach, ale powodowie odwołali się od tej decyzji do Sądu Najwyższego, a więc dziesiątki takich pozwów będą się w Stanach Zjednoczonych toczyły. Zobaczymy, czy w którymś wypadku nie będzie zakazu sądowego. Jeżeli taki zakaz sądowy by powstał dotyczący prawyborów czy potem wyborów, komplikuje to w dużej mierze możliwość startu Trumpa jako kandydata. Tak, zobaczymy. Przejdźmy do kolejnego newsa. Niemcy wiążą swoją przyszłość gazową z Norwegią. Decyzja Niemiec o uczynieniu Norwegii największym dostawcą gazu wydaje się ciekawą informacją. W tym tygodniu została podpisana kolejna umowa pokrywająca jeszcze większą część potrzeb przemysłowych niemieckich i w tym momencie Norwegia wchodzi w buty Rosji, jeżeli chodzi o ilość dostarczania gazu do Niemiec procentowe. Ryzyko celowego zakłócenia dostaw z zaprzyjaźnionego kraju może być znacznie niższe, ale Niemcy mogą znaleźć się na łasce problemów technicznych czy ataków na infrastrukturę. Tu podają analitycy, że istnieje ryzyko, że Rosjanie mogą się w ten sposób mścić. Od czasu zakłóceń w dostawach związanych z inwazją Rosji na Ukrainę, Niemcy, największa gospodarka w Europie, zastąpiły ogromne ilości rosyjskiego gazu umowami z Norwegią, która jest największym producentem gazu w Europie. Tu nie wiem, czy to Rosję już wyrzucili, bo Rosja była największym producentem, czy jednak Norwegowie produkują teraz więcej? Największym producentem w Europie jest Norwegia. Norwegia? Okej, dobra. No to jeżeli mówimy o ci, co dostarczają do Unii Europejskiej, czy mówimy w ogóle, że w Europie... Producentem w Europie, właśnie taki był tekst i tak się... W Europie największym producentem są Rosjanie nadal. Właśnie się zastanawiam, czy tu już nie wyrzucili Rosji w Europie w tym artykule, ale... że już do tak, Azji, właśnie, dlatego już teraz Norwegia. Dobrze, niech będzie im. W Europie myślę, że chodzi, o Unię Europejską. Tak. Myślę, że to... Tak. W tym kontekście. We wtorek niemiecka państwowa firma energetyczna SAFE i norweska spółka Equinor ogłosiły zawarcie umowy gazowej o wartości, słuchajcie, około 50 miliardów euro, czyli potężny kontrakt, który zapewni 1/3 zapotrzebowania Niemiec na gaz przemysłowy. Spowoduje to zwiększenie udziału Norwegii w dostawach gazu do Niemiec do około 60% i to jest, tak jak wcześniej wspominałem, porównywalne z ilością, jaką kontraktowała Rosja. Paweł, co o tym sądzisz? Takie połączenie tych dwóch krajów, takie zwiększenie zależności, bo analitycy zwracają uwagę, że Niemcy wychodzą z jednej zależności, takiej wielkościowej, w drugą zależność i że to jest troszeczkę niebezpieczne. Nie chcą wpaść w zależność ani od krajów arabskich, czy tam Katar i inne, ale przede wszystkim w Niemczech nie jest popularny ten kierunek amerykański. Co prawda, są podpisane są kontrakty. Niemcy chcą to dywersyfikować właśnie teraz pomiędzy Stany Zjednoczone a Norwegię i powiedzmy Katar. Wydaje się, że chcą troszeczkę mądrzej postępować niż wcześniej. Natomiast cały czas to lobby rosyjskie jest. Ostatnio na Focusie po raz kolejny pokazał się śmieszny artykuł, mnie bardzo rozbawił,
ponieważ wynikało z niego, że Niemcy nie mogą sobie pozwolić na odcięcie ostatniego połączenia z Rosją i gazociągu, a Czy to chodzi o się gazociąg, stało? który biegnie do Węgier i do Austrii. I że Okej. niemieckie firmy tutaj na tym stracą. No oczywiście w Niemczech są, nie mówię w Niemczech są, ale w Austrii i na Węgrzech są. No natomiast obecnie nie ma uzależnienia i tutaj wskazywano, że jeżeli się odetnie ten rosyjski gaz, no to wtedy te firmy niemieckie będą musiały emigrować poza Niemcy. W ogóle Tak, takie pamiętam. dziwne Pamiętam, połączenie. tak, że gospodarka się ich zawali i tak dalej. Zawali To znaczy, wiesz te. co, tu jest jeden element, bo ten gaz jest, ale będzie droższy. No bo Rosjanie dostarczali najtańszy gaz, jak to możliwe. Myślę, że Norwegowie policzą sobie więcej. No tak nie jest do końca, dlatego że Nie? te ceny gazu uległy zmianie i Aha, no one w tak, tym spadły momencie na rynku. obecnie są niskie. No tak troszeczkę zakładamy, że tam są, mamy gdzieś w głowach, nie wiem dlaczego, że ceny będą fiksowe. Wielokrotnie mówiłem, w przypadku takich kontraktów jak z Norwegią są kontrakty long-termowe i spotowe. Spotowe, no to kupujemy po cenie giełdowej, dosyć prosta sprawa. W przypadku kontraktów long-termowych często się stosuje kontrakty albo indeksowe, chociaż rzadko, a najczęściej savingowe, czyli mamy cenę za dany okres, czyli nie spotową, tylko jest to średnia z danego okresu. Część trzeba zakontraktować po cenie stałej i tam masz różnego rodzaju takie formuły wyliczeniowe. Taki czyli miks. Miks masz, nie? Że ileś tam musisz za tyle kupić, ileś po cenie giełdowej. Mogą być jeszcze, najczęściej jest to cena gazu za ostatnie przykładowo 3 miesiące czy miesiąc, nie? Ale mogą być też inne formuły wpisywane, tak? Jeszcze jakiś czas temu ropy naftową wpisywano, a teraz się od tego już od dawno odeszło. Paweł, powiedz mi. Mówi się, że w tych mogą być i do tych formuł wpisywana, i to jest gdzieś tam jakaś nowość, elementy związane z zieloną energią i ogólnie z cenami elektryczności, nie? No więc Tak. to też Słuchaj, ważny element techniczny, gdyż w artykule, który czytałem i na podstawie którego sobie wypisałem te rzeczy, powiedziano, że zwrócili uwagę przy podpisywaniu i przy takiej decyzji uwagę na ilość gazociągów płynących z Norwegii i to znaczy płynących, leżących gdzieś tam na dnie oceanu, morza. Boże, już też popłynąłem w tej nomenklaturze wodnej, że zwrócono uwagę na ilość gazociągów i w razie awarii jednego, że jest możliwość przekierowywania przynajmniej w jakiejś części tego gazu i że to jest bardzo ważne dla Niemiec. Czy to jest prawda? Tych gazociągów jest tyle poprzez tą sieć europejską? No właśnie, dlatego to takie było... Poprawia się, ale tam mamy takie wąskie gardła i w przypadku jakiejś dywersji no czasami trzeba by było wybrać, gdzie ten gaz ma płynąć, czy na przykład do Polski, czy do Niemiec. I tutaj no państwa muszą dbać o tą infrastrukturę, żeby nic złego się nie wydarzyło w obecnych czasach. Niestety. Dobrze, ale biorąc pod uwagę odległości, Norwegia jest na tyle blisko i tu mamy na przykład też Polskę i Baltic Pipe i tak dalej. Jest możliwość rozbudowywania i robienia takich, Jest możliwość oczywiście rozbudowywania i robienia, to chyba będzie... się robi. No właśnie, i tu na to zwrócili uwagę i wydaje mi się, że to jest bardzo dobry kierunek, no bo wiesz, z Rosji czy ze Stanów te statki, tam też zwrócono uwagę, że na przykład przypływanie statków ze Stanów Zjednoczonych jest tam problem na przykład żeglugowy. Sztormy, ograniczenia jakichś cieślin, tak. A jednak tu, jeżeli tu są... masz większą niezawodność, no nie będziesz miał, że przy złej pogodzie nie może tankowiec, ten gazowiec No i tu będziemy mieli miks, bo oni też budują te gazoporty, tak jak my, i będą Na razie dzierżawią, ale w budowie to jeszcze długo czasu, bo to też jest nieporozumieniu. Chodzi mi też,
Coś wybudowali? Nie, Niemcy nie wybudowali Tak, to żadnych gazociągów. jest wydzierżawione, plany są, tak, tu racja. To są My pływające takie. Tak. Ale jest ta dywersyfikacja i jest ta możliwość z Norwegii łatwo porobić dodatkowe w razie czego nitki i nie będzie to aż tak drogie w porównaniu do prowadzenia tego, nie wiem, z Kataru na przykład, nie wiem, jakieś takie odległości duże, nie, czy z Rosji. Więc tu się wydaje, że to Wiesz idą co, w końcu tu jest tak jak gdyby szerszy logicznie, temat. nie? No. Szerszy temat ogólnie dla Europy, w którym kierunku Europa chce się rozwijać, no i tej energii atomowej, bo najbardziej rozsądny byłby miks z atomu i z zielonej energii, tak, plus gaz, bo wtedy miałbyś inną sytuację. Natomiast no, Niemcy cały czas jeszcze, znaczy zrezygnowali z tego atomu, co stanowi problem. Teraz odbudowa tego i pójście znowuż w ten atom, no to na to potrzeba czasu. I tu nie ma moim zdaniem jakiegoś jasnego pomysłu, bo sama jak gdyby zielona energia plus ten gaz. No wiesz, ten gaz miałby być tym paliwem przejściowym, no i pomysł był, że on będzie ciągnięty z Rosji, nie? I ten model, powiedzmy, tego miksu energetycznego był zakładany w tych wszystkich planach. Tak, ale to o nielogiczności tych decyzji mówiono już wszędzie i bardzo dużo. Ja chciałem po prostu wrzucić ten artykuł, że tu jest to w miarę logiczne podejście i tu z możliwości tego, co mogli zrobić, wydaje się to rozsądne. Tu się zgodzisz? Zobaczymy. Też powinny być większe inwestycje, jeżeli chodzi o pozyskiwanie biogazu. Tak robią na przykład Austriacy. Z drugiej strony oni jakiegoś też wielkiego wyboru nie mają, bo nie mają portów. Tak, to też jest pewnym problemem. No możemy długo dyskutować na ten temat. Ja akurat uważam, że powinniśmy mieć jakiś europejski pomysł, tego pomysłu nie ma, różne są pomysły, inne są w Polsce, inne są w Niemczech, nawet we Francji pomiędzy tymi dwoma krajami też jest różnica zdań, jeżeli chodzi skąd i jak pozyskiwać energię. Wszystkie kraje się chyba zgadzają, że zielona energia tak, ale już jeżeli patrzymy na szczegóły, no to mamy sporo różnic. Okej. Ale Norwegia Nie powinni się nie powinni spaść z rowerka Niemcy dzięki temu kontraktowi. Nie, Norwegia nie. Norwegia jest zainteresowana, żeby dostarczać jeszcze ten gaz przez wiele lat. Te złoża cały czas są, co ciekawe, cały czas są jeszcze odkrywane, tak? Wydawałoby się, że tam co można było odkryć już zostało. To jest niesamowite szczęście geograficzne, nie? Po prostu znaleźć sobie takie złoża. Dobra, lecimy dalej, bo mamy gaz, to teraz ropa. Tak, słuchajcie, no informacja tytułowa. Angola wychodzi z OPEC. No i niedawno wszyscy się cieszyli, że Brazylia wchodzi do OPEC. I była wielka feta, Saudowie mówili tutaj o budowie potęgi, kartelu. Co prawda Brazylijczycy nie chcieli się zgodzić na cięcia, no ale w przyszłości może i tak dalej. No i mieliśmy sytuację, że zaczęły się dosyć ostre tarcia pomiędzy głównie 3 krajami. I informowaliśmy o nich z wyprzedzeniem. Angola, Nigeria, powiedzmy najbardziej jeszcze tam Kongo, no ale powiedzmy Angola i Nigeria nie chciały się zgodzić na dodatkowe cięcia. Przez to tych cięć nie było. Saudowie jak gdyby nie odpuścili tematu i próbowali po raz kolejny narzucić cięcia krajom afrykańskim. Natomiast kraje afrykańskie nie są zainteresowane, szczególnie Angola i Nigeria, kolejnymi, no Libia też nie jest zainteresowana na przykład, kolejnymi cięciami. Dlaczego? No dlatego, że liczą na odbudowę tego przemysłu. No i tutaj nie jest to dobra informacja, bo ktoś może powiedzieć, że Angola to tam za dużo nie wydobywa, natomiast ma plany zwiększenia wydobycia. No i trzeba popatrzeć, co się działo w regionie.
i trzeba by się przyjrzeć takiemu panu, który się nazywa Aliko Dancourt. To jest najbogatszy człowiek Afryki, właściciel nowej nigeryjskiej rafinerii za bagatela 20 miliardów dolarów, która została uruchomiona w tym roku. Tam będziemy mieli przerób mniej więcej 800 tysięcy baryłek, a być może 1 milion. Natomiast pan Aliko nie powiedział ostatniego słowa, bo mówi, że to dopiero początek. A patrząc na jego umiejętności biznesowe, znaczy jak na Afrykę i relacje, no trzeba liczyć się z tym, że jeżeli chodzi o 2024-2025, Angola i Nigeria będzie zwiększać, tak, to jest ten pan, będzie zwiększać, słuchajcie, wydobycie. No bo w tym momencie nagle Nigeria stanie się samowystarczalna, nie będzie musiała, bo do tej pory była taka ciekawa sytuacja, tak? Po co jej kartel będzie? Musiała importować, tak, no pan, de facto ten pan, no słuchaj, no na rynku cukrowym można powiedzieć, że no na wielu rynkach on kontroluje te rynki, jeżeli chodzi szczególnie o tą Afrykę. Przyjrzyjcie się jeszcze raz. Zachodnią. Sprytny człowiek. Na ten moment chyba był na 30 miejscu Forbesa, jeżeli chodzi o najbogatszych ludzi na świecie. No w Afryce oczywiście jest numer 1, a więc przebija, jest pewnie gdzieś tam porównywalny z tymi szejkami, jeżeli chodzi o te kraje arabskie. Natomiast no, wszystko wskazuje, że będzie cały czas awansował, bo on niedawno jest w tym biznesie naftowym, a jego majątek do tej pory był na biznesach tych spożywczych. No, zaczął od handlu cukierkami i słodyczami, a widzicie, w którym kierunku zmierza. A więc on widzi trochę inaczej ten rynek afrykański niż na przykład w Europie. On widzi, że ten rynek, jeżeli chodzi o przetwórstwo ropy, ponieważ jest mało inwestycji, o tym mówiliśmy, no to on chce inwestować, bo on ma te pieniądze, wie jak pozyskać te pieniądze, bo to nie jest tylko tak, że on przecież swoje pieniądze inwestuje, a więc on jest w stanie przekonać często te kraje do inwestycji, no i zakłada budowę następnych rafinerii. Dlaczego to jest istotne? Dlatego, że tych rafinerii w Afryce kraje zachodnie właśnie nie za bardzo i Amerykanie nie za bardzo chcieli inwestować ze względu na te właśnie ideologie green i tak dalej. On jak najbardziej chce i liczy tu na dużą ekspansję, bo mówi się o tym, on mówi, że to o 5-6 nowych w regionie rafineriach, a ta pojedyncza jedna rafineria, która się nazywa tak samo jak on, nie wiem, czy one się tak będą nazywały Dankton 1, Dankton 2, potem 3, 4, 5, 6. Junior. Bo to też jest zabawne, że tak. W każdym razie już ta jedna zapewnia niezależność Nigerii, a Nigeria jest dużym, była dużym graczem na tym rynku i miała taką, tak samo jak Angola, specyficzną sytuację, tak? Czyli oni eksportowali ropę, ale paliwa na przykład często musieli dodatkowo sprowadzać, tak? A jeżeli mieli to przetwórstwo, to mieli takie dużo chałupniczego i jeszcze też walczyli, bo mieli takich nielegalnych. Tam dosyć łatwo wydobywa się tą ropę i są też takie małe rafinerie, tak, które mówiliśmy niedawno o Wietnamie, który może prześcignąć Rosję w krótkim okresie czasu. Ja bym się wcale nie zdziwił, gdyby Nigeria również bardzo szybko prześcignęła Rosję. No, Nigeria jest, wiesz, no ma bardzo dużo atutów, złoża, demografia rosnąca. Bardzo młoda demografia jest, bardzo dużo młodych ludzi, dobrze, stosunkowo dobra edukacja. Tak, tam ten kraj się rozwija całkiem sprawnie. Jeżeli dojdą jeszcze do tego no właśnie ropa i możliwość zasilania paliwami Afrykę, bo kto pierwszy i kto więcej, ten wygra ten wyścig, nie? I tu tak, no. I myślę, że Angola też się chce zerwać ze smyczy i też będzie pewnie w najbliższej przyszłości. Tak, ale jak to się przekłada, bo czy grozi to upadkiem kartelowi? Na ten moment nie, ale będziemy widzieć prawdopodobnie dosyć duży podział, czyli będą kraje, szczególnie właśnie Angola, Nigeria,
Zobaczymy, czy Nigeria nie wystąpi. Na ten moment nie musi, ale jeżeli Saudowie nie zmienią swojej polityki i będą żądać cięć, no to moim zdaniem Nigeria nie będzie miała wyboru, bo ona chce w przyszłym roku zwiększyć wydobycie. Tak. Szczególnie dlaczego chce zwiększyć? Dlatego, że Nigeria bardzo dostała, jeżeli chodzi o COVID, i zamknęła dosyć dużo pól i bardzo duże problemy miała z ponownym uruchomieniem tego. Dzięki właśnie pieniądzom i kontaktom tego pana to wszystko odżywa. Można powiedzieć, że on jest tym tutaj oligarchą afrykańskim, bo to tak trochę trzeba go też nazwać, i szarą eminencją dla tych krajów. On wybiera rządy i tak dalej. To możemy się spodziewać, że to będą kraje, które będą rozwijać i zwiększać wydobycie. No i z drugiej strony mamy Arabię Saudyjską, która chce zmniejszać i robić dodatkowe cięcia, i Rosję, która też jest zainteresowana utrzymaniem wysokich cen. A więc niskiego wydobycia. Bardzo ciekawa rozgrywka. Zobaczymy, gdzie Amerykanie dołożą swoje 3 grosze, bo Amerykanie w tym momencie największy producent, biją kolejne rekordy, teraz robili 13,3, i kto również jest zainteresowany tutaj współpracą z panem Aliko, firmy amerykańskie, bo głównym odbiorcą nigeryjskiej ropy są Stany Zjednoczone. Bardzo ciekawa i angolskiej, bardzo ciekawa układanka. Słuchajcie, zobaczymy, co z Wiesz tego co, może się tworzyć taki troszeczkę odwrotny kartel, anty-OPEC, nie? W tym momencie, bo rozumiem OPEC... To już Amerykanie kiedyś wymyślili i grożą OPEC-iem. No wiesz, jeżeli by się udało pozyskać tutaj tą Afrykę Zachodnią, to jest to bardziej realne i bardziej perspektywiczne niż jakaś Wenezuela czy Iran, tak? Bo tam przy odpowiednich inwestycjach dosyć szybko można by zbudować dosyć duże wydobycie. A jednocześnie zobacz, Amerykanie nie są tak dobrze obecni w Afryce. Myślę, że startować od Nigerii i tam sobie zrobić taki mocny przyczółek gospodarczy, to też ciekawe, nie? Bo mówi się, że Chiny wchodzą w Afrykę, mówi się, że Rosja w Afryce, Ameryki tam za bardzo nie ma, a z Nigerią? Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No jeżeli będziemy mieli tutaj wzrosty poza OPEC, tu jeszcze mamy to Kongo, tak, w tej całej układance. I to są takie 3 kraje, które na pewno będą zwiększały wydobycie, moim zdaniem, jeżeli chodzi o 2024. I jeżeli nie będzie jakichś takich zawirowań, no to te ceny ropy naftowej w najbliższym czasie mogą spadać. Słuchajcie, przejdźmy na inny kontynent, do Azji. Mamy informacje z Chin, które strzegą swoich sekretów. Chiny, największy na świecie przetwórca pierwiastków ziem rzadkich, zakazały w czwartek eksportu technologii wydobywania i oddzielania metali strategicznych, co stanowi kolejny krok w kierunku ochrony swojej dominacji w kilku metalach strategicznych. I to jest raczej zła wiadomość dla Rosji, która bardzo by chciała takie know-how, ale raczej od Chin ich nie dostanie. Podczas gdy kraje zachodnie zaczynają zwiększać własne operacje przetwarzania pierwiastków ziem rzadkich, oczekuje się, że zakaz będzie miał największy wpływ na tak zwane ciężkie pierwiastki ziem rzadkich, gdzie Chiny mają monopol na rafinację, przynajmniej wirtualny. Ministerstwo Handlu zasięgło w grudniu opinii publicznej na temat potencjalnego posunięcia dotyczącego dodania tej technologii do katalogu technologii zabronionych i objętych ograniczeniami eksportowymi. Zakazała także technologii produkcji metali ziem rzadkich i materiałów stopowych oraz technologii wytwarzania niektórych magnesów ziem rzadkich. W sierpniu z kolei wprowadziła
jakieś zezwolenia, zaraz co tu było? Chiny zaostrzyły w tym roku zasady eksportu kilku metali w ramach narastającej walki z Zachodem, natomiast wprowadziła zezwolenia i kontrolę na eksport materiałów do produkcji chipów, czyli galu i germanu, a od 1 grudnia zaostrzyła wymagania dotyczące właśnie eksportu na kilka rodzajów grafitu. I Paweł, bo czytałem później dalej informację, że kraje zachodnie potrafią, ale nie tak skutecznie. A Chiny trzymają łapę na najlepszej technologii w tym momencie na świecie w tej kwestii, tak? To jest bardzo ciekawe, dlaczego Zachód nie potrafi tego jeszcze zrobić. Tam aż takie nakłady szły na taki przełom technologiczny w Chinach pod tym względem. Oni sobie ustawili taki strategiczny plan. Tu i tu są nakłady. Mhm. Ta walka będzie jak gdyby cały czas przebiegać. Okej. Wiesz, kiedyś się nikt tym nie przejmował, tak? Natomiast teraz mamy na różnych, na chipach konkurencję, jeżeli chodzi o metale ziem rzadkich, konkurencję i walkę, no to będzie na każdym. W tym momencie Europa i Stany Zjednoczone ściągają prawie 90% metali ziem rzadkich z Chin, czyli Chińczycy strategicznie gdzieś kiedyś podjęli bardzo dobre decyzje, tak? I teraz na tym korzystają. Tak się wydaje, tak. No im to było, wiesz, potrzebne tak do tych planów produkcji. Jeszcze wtedy nikt nie myślał być może o jakiejś konfrontacji z Zachodem. Natomiast no, jest to używane i będzie używane. No tak, no bo te pierwiastki, one są używane i w pojazdach elektrycznych, i w turbinach wiatrowych, i w elektronice, Tak, i chyba dlatego mówi się, że mamy, wiesz, bardzo duże złoża litu na przykład w Ukrainie i Unia Europejska byłaby na przykład tym mocno zainteresowana i miałaby technologię i możliwości, a znowuż mamy Rosję, która też ma teoretycznie złoża, tylko że nie ma technologii ani możliwości, a nie ma tu współpracy rosyjsko na przykład chińskiej. Okej, no i z tego co... Chiny mają technologię, nie są Czyli Chińczycy właśnie, nie będzie tego przekazania know-how, tylko ewentualnie ściąganie pierwiastków i przerabianie w Chinach. Tak. Okay. No, jak Rosjanie wydobyli, tak, no to i wyszło, to tak. No. W dobrym rabacie, w dobrej cenie. No okej. A te złoża na Ukrainie są po stronie wschodniej, tam gdzie się toczą działania? Po stronie wschodniej. Okej, no to wszystko jasne. No i te są takie wojskowe, że to jest też jeden z elementów. Tak, rozumiem. Dobra, to przechodzimy dalej. Przejdźmy dalej, słuchajcie, mamy informacje na temat wielkich fuzji na rynku naftowo-gazowym. Zaczniemy od tych mniejszych. Brytyjski koncern naftowy Harbour Energy ogłosiło, że wykupuje wszystkie udziały koncernu naftowo-gazowego Wintershall Dea od niemieckiego koncernu chemicznego BASF i Letter One. Transakcja będzie kosztowała Harbour 11 miliardów dolarów. Aha, to są te mniejsze. Wchodzimy. To są te mniejsze, tak, ale ta jest ostatnia. W ramach transakcji Harbour przejmie wszystkie aktywa produkcyjne Wintershall z wyjątkiem Rosji. Tym samym brytyjska spółka otrzyma złoża w Norwegii, w Niemczech, w Danii, w Argentynie, w Meksyku, Egipcie, Libii i Algierii, a także licencje na wychwytywanie, składowanie dwutlenku węgla w Europie. Na początku roku przypomnijmy, że Wintershall ogłosiła decyzję o opuszczeniu rosyjskiego rynku, no i ostatnio odpisała sobie stratę za rosyjskie aktywa, no już tam jest krzyżyk na tym położony, bo strata wyniesie 5,3 miliarda euro, no i mniej więcej takie odszkodowanie BASF zamierza uzyskać od niemieckiego rządu. A niemiecki rząd musi sobie poradzić z Rosjanami w tym momencie. A niemiecki rząd musi tutaj podjąć wyzwanie coraz większej wojny gospodarczej pomiędzy Niemcami i Rosjanami na roszczenia.
No, chyba że będzie chciał opodatkować swoich podatników tymi roszczeniami. No to, ale wyobraź sobie nagłówki w gazetach, nie? Musimy się złożyć za to, co ukradła nam Rosja. Ze względu na złą politykę Dlatego Scholza na mówię, no przykład, nie? ciężkie ogólnie, no premierowi, kanclerzowi Scholzowi chyba nikt nie zazdrości w tym momencie sytuacji, bo ma przeciwko, no musi koncernom swoim wypłacić te pieniądze, no bo jeżeli jeszcze doszłoby do tego, że koncerny gazowo, no, znaczy BASF to tam jest gazowo-chemiczno, no To nie jest potentat, no wszystko, jeśli no. miałby BASF-a, Bayera przeciwko sobie, bo to są dwie największe firmy, które żądają, a jeszcze mamy Siemensa, który również sobie rości, no i tam ta kolejka, że tak powiem, tych firm się zwiększa, które opuszczają Rosję, Tu musisz, Paweł, których powiedzieć, majątki bo są ktoś mógł przejmowane. nie wiedzieć, niemiecki rząd daje gwarancję. Dał Tak, dodał gwarancję. gwarancje tak, do handlu i gwarancje i eksportowe, i gwarancje inwestycyjne, tak. No więc w tym momencie często no, Będzie musiał jeżeli zjeść tą żabę. będzie Po musiał prostu. zjeść tą żabę, tak. Uważam to za bezpieczne, tak, co mogło się złego wydarzyć, inwestując Przecież w Rosję. Rosjanie są pokojowie nastawieni. Tak, no jak widzimy, tak. No i teraz kto dawał te gwarancje? Oczywiście nie kanclerz Scholz, tylko poprzednicy, tak, pani Merkel, tak, w większości. No ale oczywiście ona nie popełniła żadnych błędów. To już jest właśnie wina Scholza, no bo on teraz jest kanclerzem. No sytuacja, słuchajcie, nie do pozazdroszczenia. Z drugiej strony, no jedyne chyba takie racjonalne rozwiązanie to jest za konfiskata rosyjskich majątków w Niemczech, no bo wtedy no, z grubsza starczy na te odszkodowania. Natomiast powiedzmy sobie, jak tutaj sytuacja wygląda, jeżeli chodzi o inne transakcje, tak? Bo to nie jest pierwsza duża transakcja na rynku naftowym szczególnie. W październiku Chevron przejął Hess Corporation za 53 miliardy dolarów, a znany ExxonMobil ogłosił zakup Pioneer Natural Resources za 60 miliardów dolarów, co było jedną z największych transakcji w historii rynku naftowego. Czyli dwie transakcje za 100 miliardów łącznie. Olbrzymia koncentracja. No jak to z koncentracjami, tak? No 2024 duże zmiany na tym rynku. Dzięki koncentracji tak dużych pieniędzy, no pojawiają się nowe możliwości. No oczywiście pojawiają się też pewne minusy, jak to wygląda, jeżeli chodzi o koncentrację kapitału. No i może tyle powiem, żeby nie tworzyć jakichś teorii. Ale to wiesz co, to na pewno jest interesujące. Ty może nagraj kiedyś odcinek, jakie minusy. Widzowie, dajcie znać, bo myślę, że to jest niezwykle ciekawe, bo to, że ktoś ma większą firmę i dużo kasy, to jest oczywiste, ale chcielibyśmy posłuchać pewnie o tych minusach, więc w komentarzach łapki w górę na minusy. O. Na minus. Tak, a ja przechodzę do ostatniej informacji. FIFA i UEFA przegrały. Superliga piłkarska najprawdopodobniej w przyszłości powstanie i to jest coś dla fanów piłki nożnej, których zapewne nie brakuje wśród naszych widzów. Nie wiem, czy kojarzycie temat, ale w zeszłym roku, a może 1,5 roku temu, duże kluby piłkarskie postanowiły się zbuntować i założyć własny projekt piłkarski o nazwie Superliga. Czyli odpowiednik, nie wiem, czegoś w rodzaju piłkarskiego NBA. Spowodowało to oczywiście bardzo agresywny protest FIFA i UEFA, które poza Putinem i Rosjanami bardzo kochają pieniądze.
co w sumie to jest to samo, grożono klubom i piłkarzom wykluczenia z Lig Mistrzów, z lig krajowych, Mistrzostw Świata i tak dalej. W grze oczywiście są dziesiątki miliardów euro z praw do reklam i praw telewizyjnych, natomiast FIFA i UEFA przegrały. Trybunał Sprawiedliwości Unii Europejskiej uznał, że UEFA i FIFA działały niezgodnie z prawem, strasząc sankcjami kluby, które chciały przystąpić do Superligi. To wielkie zwycięstwo Superligi, które znacznie przybliża do powstania tych kontrowersyjnych bądź co bądź rozgrywek. Tu mamy cytat z werdyktu TSUE. Ani FIFA, ani UEFA nie mogą nakładać sankcji na kluby, które biorą udział w alternatywnych rozgrywkach. Barcelona, Real Madryt i Juventus oskarżyły UEFA o monopol. W czwartek TSUE stanął po ich stronie. Więc czekamy na rozwój wypadków. Wydaje się, że projekt nowej elitarnej ligi jest krok bliżej. Kibice na całym świecie są podzieleni co do zasadności tych rozgrywek, gdyż niszczy to piękną ideę o tym, że mały klub może rywalizować z dużym, natomiast to pieniądze i zyski będą zapewne decydowały w ostateczności. Dajcie znać, co wy sądzicie o tym projekcie. Ja nie zauważyłem, że ty masz jeszcze jeden ten wpis. Ja jeszcze mam jedną, tak. Tak, więc ja skończyłem i teraz. Taka informacja, bo dużo się mówi o dekarbonizacji, natomiast ja podawałem tydzień temu informację na temat zwiększonego zapotrzebowania na ropę naftową. No i mamy, słuchajcie, informacje na temat węgla. Wydaje się, że cały świat odchodzi od węgla, tak nas się przekonuje, przynajmniej takie nagłówki ja widziałem w polskich gazetach. Natomiast jak to wygląda, jeżeli chodzi o dane? Globalne zużycie węgla w 2023 wzrośnie o 1,4% do rekordowego poziomu 8,5 miliarda ton. Tak prognozuje Międzynarodowa Agencja Energetyczna. No trudno ją akurat w tym wypadku posądzić o nieprawdziwe dane. W nowym raporcie organizacji zauważono, że do końca tego roku zauważalny spadek popytu na węgiel zostanie odnotowany jedynie w gospodarkach rozwiniętych, czyli Stany Zjednoczone i Unia Europejska. No i tutaj oczywiście Unia Europejska 24%, a Stany Zjednoczone 21%. Spadek konsumpcji w krajach rozwiniętych zostanie jednak zrekompensowany wzrostem w krajach rozwijających się. No i kogo tu mamy? Indie 8%, Chiny 5%, Chiny no tutaj 4,74 miliarda ton, a więc Chiny odpowiadają w tym momencie za połowę. Ja wielokrotnie o tym mówiłem, że jeżeli chcemy walczyć ze zmianami tych klimatu, to musimy się dogadać przede wszystkim z Chinami, tak, no bo na przykład tu stanowią połowę, w przypadku ropy naftowej, no tam też duży udział. Konsumpcja wzrośnie również w krajach ASEANu, Indonezja, Wietnam, Filipiny, które łącznie odpowiadają za ponad 70% światowego zapotrzebowania razem z tymi Chinami. Z Chinami, no Tym samym MAE odnotowuje przyspieszenia procesu przesuwania zużycia i produkcji węgla do krajów azjatyckich. A jeszcze czeka nas Afryka, ale to pewnie w następnych latach. Analitycy agencji nie mają wątpliwości, że kraje rozwijające się będą zwiększać z roku na rok zużycie węgla na horyzoncie najbliższych kilku lat. Według ich prognoz w tym scenariuszu dalszy rozwój konfliktów międzynarodowych, wojna w Ukrainie, utrzymanie zrównoważonego wzrostu gospodarczego może kosztować te państwa niewywiązanie się ze zobowiązań klimatycznych. To tutaj już mowa o Europie i krajach też rozwiniętych. Przyszłość węgla na rynku energetycznym będzie nadal w dużej mierze determinowana przez Chiny. Zakłada się, że w 2024 popyt na nią w Chinach zacznie się zmniejszać, ale utrzyma się na stosunkowo wysokim poziomie 4,5 miliarda rocznie do 2026 roku. Analitycy MAE nie są jednak przekonani, że przyszłość chińskiego i światowego rynku energetycznego będzie dokładnie taka,
co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę wielokierunkową dynamikę wskaźników ekonomicznych Chin. W szczególności nie jest do końca jasne, czy chińskim władzom uda się pobudzić skrajnie ograniczony popyt wewnętrzny za pomocą nowych środków wsparcia. Czyli słuchajcie, no, jedyną nadzieją jest recesja w Chinach. Jeżeli ktoś myśli o ograniczeniu emisji dwutlenku węgla, bo tylko olbrzymia recesja w Chinach, a najlepiej na świecie, no spowoduje zmniejszenie. Jeżeli tej recesji nie będzie, no to będziemy mieli przez najbliższą dekadę, a pewnie dłużej, wzrost. No chyba, że zbudują te 150 reaktorów. No będziemy mieli wzrosty, bo te 150 reaktorów najwcześniej 2035. Tak, no, Więc 35. trochę jeszcze czasu jest. Trzymamy za Chiny kciuki. Tak, tylko że to mamy jak gdyby taką, wiesz, hierarchię, tak? Dopóki nie będzie jakiejś przełomowej, taniej. No ta energii, fuzja jądrowa jakby się udała, nie? To Tak. taka zimna fuzja jądrowa, to wtedy to jest którą taki można skok. zastosować w biednych krajach, no bo wiesz, teraz zobacz, no kto Chiny się rozwijają szybko, teraz tak, kto mówimy tygrysem światowym, ASEAN. Zapotrzebowanie ASEANa na węgiel wystrzeliło, na ropę naftową w górę, nie? Za moment będziemy mieli takie kraje jak Bangladesz, Nigeria, które już ustawiają się, wiesz, w kolejce, jeżeli chodzi o rozwój. No każdy chce być bogatym, nikt nie chce być biedakiem, tak? My sobie możemy oczywiście w Europie tworzyć jakieś tutaj ideologie, ale my już jesteśmy na innym etapie rozwoju, a te kraje no chcą być na tym etapie, w którym w tym momencie są kraje na przykład zachodniej Europy czy Stanów Zjednoczonych. Jedyna Tak to szansa, wygląda. żeby źródła odnawialne były tańsze niż węgiel i ropa. Tak. Ale realnie, nie, że sobie coś Tak. opodatkujemy i tylko realnie tak, no jeżeli tak to będzie i będzie masowa produkcja i ta energia będzie bardzo tania, no to oczywiście tak. I trzymamy Trzymamy za kciuki to za przełomy technologiczne. Dziękujemy serdecznie. Pamiętajcie o łapkach, komentarzach. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to możecie zrobić nam prezent, klikając ten przycisk. Do usłyszenia już dziś wieczorem, gdyż mamy Jaruskiego. Okładka jest gotowa. Proszę poszukiwać, jeżeli chcecie się odrobinę wieczorem pośmiać. Trzymajcie się. Cześć. Dziękujemy za obejrzenie materiału do końca. Zapraszamy kolejnego dnia. Trzymajcie się. Cześć.